Ansou kiset pahn patohwan keiong Chairman Standing Committee en Kaminimin, Wahnpoaron Paulino David, ong nan kasarawi. I pahn patohwan keiong sapwellimatail sounkaweid, Senior Pastor Milion Ned, ong ni patohwan seri. Kalahngan en kupwur koaros sang ni sapwellimatail kupwur, oh patehng sapwellimatail kasarawi ong kesempwal en rahnwet. I men patohwan Pohnpei United Church of Christ, that they may all be one. Certificate of ordination. As one koaros, Pastor is bestowed upon Mike J. Abraham in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, given this 15th day of July 2017, at UCCP NMB, Pohnpei, FSM. Signed by Reverend Benjamin Clark, President, UCCP Church Council. Pil duwehte mwo, duwehte ong wahnpoaron Makis Elnei, rahnwet ong wiahla karehr kasarawi en wahnpoaron Pohnpei, nan mwomwohdiso CTK, congratulations. Wahnpoaron Patrickson John, rahnwet ong wiahla wahnpoaron Pohnpei, nan mwomwohdiso UCCP CTK, nan wehin Guam. Congratulations. Wahnpoaron the Pastor, Nelson K. Hill, rahnwet ong wiahla wahnpoaron Pohnpei, nan mwomwohdiso UCCP Guam. Welcome on board, congratulations. Pastor, wahnpoaron Erwin Kial, rahnwet ong wiahla wahnpoaron Pohnpei, nan mwomwohdiso UNM. Congratulations. Wahnpoaron David Kial, nan mwomwohdiso Mano, ong wiahier.